Khowai hangkorni bisingo khopjaknai Asrambari, Bon Bazar tei Dalbidal thai tei Bangladeshi rok raida chaya khe habwi tongo hasteo. O thai rok wngkha Bangladeshi rokni bagwi kaisa open gateway. Laithanai bisi kwdwkma romwi o thai tei Bangladeshi rok raida chaya khe Tripura hasteo habwi tongo. A kasumungni bagwi kholao ongkhorkha YTF. Sal hor mwrwkjagwibo raida chaya khe Tripura hasteo habwi tongo Bangladeshi rok haplaimani thakmung kwrwi, chomung kwrwi. Bangladeshi rokno kasunani uansugwi tini December talni puila salmari tangsalo Khowai SDPO bai malaikha Khowai YTF District President Prosmit Debbarma. Malaimani bisingtwi kaisa koimung bwlaibo yapharjakha Khowai SDPO ni yaktwi CM ni thanio. Mai phailaima oro? Chwng tini chini je Asrambari twi, je Asrambari, Bon Bazar, je Gumsing twi, chwng khobor manwi tongo je daily daily no je Bangladesh ni Bangladeshi rok phai tongo. Hingke chwng tini SP bai malaikha, hingke tei additional SP bai malaikha, tabuk SDPO bai malaikha, malaiwi chwng mono demand ba letter khaikha, rikha borok. 80% complete. Chini o je Gumsing twi, Asrambari twi, Bon Bazar twi, je fence tongmani, je tarok tongmani, bidabil, o tarok tongmani, o tarok bo motamuti fence je tongmani, aborok turu turu hamya wngwi tongkha. Hingke aborokno kaham khaina wngthun, tei je main main border area o CCTV rina wngthun, tei plus borokno drone rok bai check khai nainani, abo hai khe chwng tini kok salaikha. Borok sao chwng je samani borok khlainai hinwi. Hingke chwng khna chwng chini je Khasia Mongolo chini BSF ni je DG bai, bo bai chwng malainai, malai chwng teibo kaham khe kok sanai. Karon tamo hingke border ni daityo ba responsibility hingke to BSF rok thani. Hingke BSF rok tong tongwi bahai khe je Gumsing twi, Bon Bazar twi, Bidabil twi, Asrambari twi je Bangladesh ni borok Bangladeshi rok phai tong, abono chwng khna borok bai kok salainai. Hingke je chini Asrambari o je SPO camp tongmani, o SPO camp no bo teibo strength ma khainai. A jaga teibo, a jaga borok mane police ma barinai. Karon hingke aro je dui tin jona je SPO tongmani, o je broker rok, je Bangladesh ni borok twi phainai rok, borok aborokno sak nangya, mokol nangya. Hingke chwng a jaga ni SPO camp ni, o camp o tongnai rok borok bai kok saka. Borok bo sao, chwng oro borok kwrwi, borok kom, officer bo kwrwi. Chwng saiman tong phano kunu khlai maya. Abo hai kok silcha kha, o kok no tini chwng SP no sai khna rikha. Hingke SP sao, abo chwng nainai hinwi kaham khe no. Hingke naidi, mo je Bangladesh ni Bangladeshi rok phai tongmani, abo sudu Bangladesh ni wansa rok simi phai tongo, abo haiya. Jesa phano wngthun, chini Debbarma phano wngthun, Chakma phano wngthun, Tripura phano wngthun, Mog phano wngthun, je phano phai tongnai, Bangladesh ni phainai mane Bangladesh ni phainai no, borokno chwng ma kasunai. Tamo bagwi ma kasunai khe karon khe chwng je Tripura rajyo ni je borok rok se ekdom e jaga ni ekdom real citizen Tripura ni je chwng se chini chakri ni khetre chwng somosya wngwi tongo, chakri thik moto maya wngwi tongo, chathai thik moto maya wngwi tongo, jaga kaham tongthai maya wngwi tongo, twi ma nungya wngwi tongo. Amo hai khe jodi teibo Bangladesh ni phaiwi burung burung hakai chini Tripura ni teibo somosya wngnai. Aboni bagwino chwng mo jotono pal khe ma kasunai. Tini ang Asrambari ni wngwi ang tini khorang tisaka. Asrambari bade bo, Khowai bade bo, kwbangma jaga twi Bangladesh ni Bangladeshi rok habwi tongo. Norok bo jani jani area o khorang tisawi a jaga ni DM, SP, BSF ni border security force ni officer rok bai malaiwi border no teibo strong khlaiwi je wngkorokno a jaga kaham khe CC camera riwi, drone riwi, erpore naga aswk riwi, abo hai khe chwng aborokno ma kasunai. Karon tamo bai hwnkhe as a Tripura ni citizen wngwi chwng chini Tripura no narwknani banchi riwi, rokha khaiwi Bangladesh rokni yakni chini jotoni no responsibility tongo. Aboni bagwi ang abono appeal khaio, norok to jani jani je area ni borok yango romdi nini tamo hinani, Julaibari phasing rogo, ayang rogo, yango Sabrum rogo, borok bo border share khaio. Bono yang twibo habwi tongo. Hingke borok bo amo hai khe no, mo hai khe strong message na, step nadi, step nawi chwng kintu law and order no yago naiya. Bangladesh ni phainai Bangladesh no chwng bu tok hai kunu ya. Chwng bongno romwi marinai, romwi tise bongno kiphilwi ma rohornai. Abo hai ma khlainai. Hingke ang abono appeal khainai, Bangladesh ni phainai borokno chwng jeska bo ma kasunai. Jodi kasuya hingke chini tongthai teibo kesep wng thanai, chini jaga pai thanai, chakri nokri khetre sujog subida komi thanai, Tripura rajyo ek rastro hingke bo jaga thangsogwi no chwng uansugwi phano manglak. Aboni bagwi no je mansak joto pare mo je Bangladesh ni phainai Bangladeshi rokno chwng ma kasulainai. Hambai. Yango chini Ramchandra Ghat je area, Bogabil, ayang twibo phai tongo. Hingke ayang rokni fence rok bo onek weak wng thangbaikha, onek hamya wng thangbaikha. Hingke aini fencing rokno bo Belsora, aboni fencing rokno bo kaham khainani wngthun. Hingke ah jaga bo tei border force tei bari rinani nangnai. Hingke abo hai kheno je aini borok rokno bo ang appeal khainai, jodi internal source twi norok amtwk hai je broker, je Bangladesh ni Bangladeshi tu phainai rokno nong thani jodi knowledge tong hakai, borokno boni data collect khaiwi SP no tei DM no borokno submit khlaina wngthun. Tam bagwi hingke je broker rok rang kisa misa ni bagwi, je broker rok chini samya mote internal source twi ah jaga sudu je chini Tiprasa bo, non Tiprasa bo jotono involve tongo hai se. Rang 10,000, 15,000 ni bagwi Bangladesh ni borok naharwi India dai tongo. Amo hai rokno chwng stop ma khlainai. Jodi nong area ni bisingo amo hai jodi broker nongni knowledge o tong hakai, o knowledge o broker rokni boni data collect khaiwi chini Khowai SP, DM bong thani submit khai rwna wngthun. Borok law and order twi aini bisingtwi tamo samung khlaiman borok khlai. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Youngskonar Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.